هادن ها بوست أمبش ما استعلق تهوا ديالك تيك حمد باسدش نتسني بستي ما قدر در أخناني شو دول ويجر يوجواش دور ياسخو aldıq vaxtı txolur bir yaxıl o nəni xoşa. Marshall ده سياسي صوص ما فوق حقبتك شركة حوالي شركة فيصل دوخوي سو فيصل الأمر واكسوس تقولك عونا وقمردم دين شاني بين شاني بيبقى شو نق ديك خو Ингушская пословица гласит: «Человеку при жизни нужна башня, а после смерти склеп». Те же самые требования предъявлялись народам и героям ингушского нартского эпоса. Сегодня вы узнаете, где в горах Ингушетии жили нарты Мао, Сескасолса, Киндашо и Вампалы – великаны. Основные сюжетные линии ингушского нартского эпоса разворачиваются в Асиновском, Чулхоевском ущельях, а также в меньшей степени в ущелье реки Армхи. Мы сегодня с вами посетим Чулхоевское ущелье. Дело в том, что здесь захоронены как минимум 3 героя нартского эпоса. Это Гий, это Маго и Сескасолса. И кроме того, они после себя оставили вполне себе материальное культурное наследие в виде склепов, храмов и даже башенных комплексов. Имена ингушских нартов, так же как и имена ингушей, состоят из 2 имен. Вначале имя отца, а потом самого человека. Впервые в науке это отметил этнограф Чаха Хриев. Например, Сескасолса, Солса сын Сески. Киндашо, Шо сын Кинда. Мағза Мао, Хамчи Патрас, Села Сата, Ботқы Ширка и так далее. Маллах галгайца мыштуак со Исрапыл саюпу. Ах сеск солсы, сеск сунда сол сершевы. Ах ботқдавы ширтқы извы. Шиде халга дяцы яқи ақды галгай қонақшынсы. Қалсаксы иштиханцы тамаллыгы қалсагағы халга дяцы яқи яқда ханяқ минақ сөтей пар әліздо цахазаш қалсаги халга дяцы яқи قون خيموس إيه واحد قال ترجوش قال نخن بي شيء دا أتي إشت سيو سات إشت شيء يلوش دا يهتان ديا خنيت سنة. Сескасолса – одна из ключевых фигур ингушского нартского эпоса, с которым связано большое количество преданий и фольклорных культовых мест. Согласно эпосу, он родился из камня, и, по словам ученого Леонида Павловича Семенова, камни его сопровождали от самого рождения до смерти. По легенде, Сескасолса был очень сильным, и на своем коне Дуль-Дуль мог прыгать от одной горы на другую, а своим булатным мечом он разрубал камни и скалы. За моей спиной находится гора Цейлон, которую, согласно народным преданиям, в порыве гнева порубил своим булатным мечом нартский герой Сескасолса. Умирая, он встал коленями на большой камень и очень долго молился за свои грехи и грехи своего народа.
Он молился настолько долго и усердно, что на камне, по словам старожилов, остались следы от прикосновений его рук и лба. Getir duqa hamaj leel der ses olsu. Hatso bas bol narta yiqiye egger duqa az naha bagvagar duqa hamaj leel der ses olsu. А вот в других сюжетах Сескасолса становится булатным, и его раскаленного закаляли в воде. Воспитывал его кузнец Жоу Бятер. В данных сюжетах мы видим с вами совсем другой исторический период, время, когда люди научились ковать сталь. Безусловно, на героях нардского эпоса в фольклористике отражались, наслаиваясь друг на друга, различные временные отрезки, социальные процессы, технические достижения, происходившие в течение длительного исторического пути ингушского народа. Далее мы двигаемся в Чулхоевское ущелье к горе Загалдук, на котором расположены много памятников архитектуры. Согласно сказаниям, у Сескасолсы была сестра, которая была замужем за Нартом Маго. У них было 5 сыновей, племянников Солсы. После его смерти они соорудили для него на территории своего фамильного замка Маготе на гребне горы Загалдук склеп-святилище Сескасолсьерд. Это уникальное фото конца XIX века Леонтия Рогозинского. На нем святилище Сескасолса запечатлено в довольно хорошем состоянии. А так святилище выглядит на фотографии археолога профессора Макшарипа Мужихоева по второй половине XX века. К сожалению, сегодня от него остались лишь руины. По сведениям Билана Эльджеркиева, записанным в начале XX века, часовня начала разрушаться на его памяти в результате землетрясения. Согласно сюжетам ингушского нардского эпоса, Сескасолса мог перемещаться из мира живых в мир мертвых. Эл. Сестол да цу қоқ торвей архи дент сесколса цу қоқа مسورك أرسل تحنا خيدل تقعداتن وغش تون سردن بيحقب يوحتو تناها سردن بيحقب يوحتو خيدل تك وغا تو قوقا خيدل شو كاتش زك الله ديوحتو تن كاتش اشت سيسوسا از دائم از ووسش خل اشت تون خزلوس بيحقب أخي تاب يوحتو تدا هذا قوق أرقق يعني اشت كاتش زك هم يالش سنة بس هنا دغا دحسي جيك دغا نيس دغا مانجل دغا نانز والر اسقوق حاج حل والر اوخ سولسان والتن قلقو يعني تشيتي برميتن واس اوخ سولسان والر قشنا هم يا سو حدو سراغ سولس فيسوس قدر دي $10 خنو ياش دوق хама до сесксоса дуцер. Сескасолса обогатил не только топонимию и материальную культуру ингушей, но и язык. Его имя сохранилось в названиях растений, птиц и небесных тел. Солса галий, дословно сигарета солсы, так называется тюльпан на ингушском языке. Солса мекаш, усы солсы, ковры. Солса гебах, копье солсы, созвездие орла. Солса кок, голубь солсы, горлица. Известный всем родник Хоурхаст по сказанию выбил копытом конь со скососы Дуль-Дуль. Маго – это волшебник Мерлин ингушского нардского эпоса. Не случайно его имя созвучно со всем нам знакомым персидским словом «маг», которым древние греки называли чародеев и волшебников. Ингушский фольклор наделяет его волшебной силой. Его спутниками являются 3 реальные сущности. Звезда ветров, управляющая стихиями ветрами, говорящая змея, символ знания, фярахазльк, благодатная птичка. Тем не менее, Маго наряду со своей мифической составляющей в преданиях ингушского народа предстает как вполне реальный человек, давший начало 4 современным ингушским родам – Оздой, Тумхой, Салкхой и Чепекашвили.
Другое его имя было Эшкмагу, железный магу. Недалеко от Сеска Солсьерд, на том же гребне горы Загалдук, находится храм Маго-Ерд. Один из самых крупных храмов в Горной Ингушетии – Маго-Ерд. По легенде, Маго, прежде чем здесь его на горе Загалдук построить, попытался обосноваться в нескольких других поселениях, но поскольку благодатная птичка, которая его сопровождала, свила гнездо только здесь, он решил остановиться здесь. Построил храм, построил большой башенный комплекс Маготе. Храм Маго-Ерды – один из многочисленных храмов Горной Ингушетии такого типа, но он очень хорошо сохранился, хотя очень древний. Здесь можно увидеть даже деревянные перемычки, которые относительно в хорошем состоянии. Но, к сожалению, в последнее время храм разрушается, что требует срочного вмешательства реставраторов. Но интересен храм Маго-Ерды еще и тем, что здесь до 20 века хранился очень важный документ. В преданиях он называется, в ингушском фольклоре этот документ называется Маго-Джей. Джей означает «священная книга». Этот Джей хранился у жителей селения Салги, которые ухаживали за этим храмом вплоть до депортации 1944 года, несмотря на то, что уже давно были в исламе. И в 1896 году передали его Вертепову в Терский областной музей, за что у них по свидетельствам Фомы Ивановича Гарипекина дома хранилась благодарность от Терского областного музея за передачу столь важного документа. Но несколько страниц все-таки семья Альджиркиевых сохранила и после депортации в 70-х годах передала грузинскому ученому Геви Гамбашидзе для исследования. Ученые пришли к выводу, что это псалтырь XI века, то есть с этого периода этот псалтырь хранился в этом храме, священное писание, которое в фольклоре называется Маго-Джей. Я иду по древней тропе, которая вела к храму Маго-Ерды. Сюда жители окрестных сел в священные праздники поднимались всем населением. Эта тропа называется дорогой процессии, тропой процессии. Процессия эта сопровождалась всегда всевозможными обрядами, церемониалом. Во главе всегда шел жрец в белом одеянии. На вершину Загалдук таким образом тропа сохранилась в первозданном виде. Сюда не добралась еще, к счастью, техника. Надеемся, и в будущем она останется в нетронутом виде, потому что также представляет из себя наше культурное наследие. Фамильный замок его потомков назван в его честь – Маоте. Это Кинда Эмраш из ингушского нардского эпоса, некрополь Кинда. В ингушской исторической науке то, что вы видите на своем экране, называется склепами в черте селения Леми и Игикал. Несколько лет назад историками команды Дзурдзуки в архивах Государственного исторического музея были обнаружены фотографии научной экспедиции в Горную Ингушетию 20-х годов Евгения Шиллинга. На одной из этих фотографий запечатлен профессор Яковлев посреди некрополя, который, со слов местных старожилов, называется в честь Кинда, что и отметил Яковлев в подписи к фотографии. Самые старые захоронения Кинда Эмраш датируются вторым тысячелетием до нашей эры. Период бронзового века, в недрах которого, по мнению ученых, зародился ингушский нардский эпос. Место, в котором мы сейчас находимся, в научных источниках называется как Кинда. Вот это ущелье, оно практически забито склепами, захоронением абсолютно разных веков. Вот в самом начале, поближе к Игикалу, здесь есть склеп, который датируется вторым тысячелетием до нашей эры. Здесь есть склепы, которые по архитектурному стилю совпадают со склепами, которые мы строили еще вплоть до 19 века. Скорее всего, вот это место, оно было местом захоронения, поэтому оно и называется Кинда Амараш, место могильников, которые тысячелетиями используются как раз для захоронения людей. Поэтому впервые здесь, вот, реально с научной точки зрения, это место было обследовано Яковлевым в 20-х годах. Дело в том, что до революции никаких серьезных исследований в Горной Ингушетии не проводилось. Более или менее серьезный подход начался после революции, начиная с 20-х, до 30-х годов.
Как мы знаем, и после 30-х политика государства по отношению к ингушам изменилась. И исследования прекратились серьезные. И все, что у нас есть, более или менее серьезный материал, который у нас есть как раз вот этого с 20-х по 30-й год. И вот в это самое время здесь работал Яковлев, Шиллинг, другие исследователи, и оставили нам кое-какие материалы, фотографии, исследования. Но так таковых серьезных раскопок здесь не было. Были случайные изъятия предметов из склепов, но вот профессиональных раскопок, когда каждая вещь фиксировалась рядом, с кем она лежала, на каком уровне она лежала, таких исследований здесь не проводилось до сих пор. Если судить по фотографиям 20-х годов и сравнивая фотографии 20-х, 60-х годов и вот современных, мы видим, что уровень разрушения этих склепов очень силен, он разрушается. Еще надо особо отметить, что в отличие от башен, боевых башен, полубоевых башен, жилых, если это для нас уже всего лишь артефакты, вот эти склепы, они продолжают выполнять напрямую свои функции. Это место захоронения. То есть это уже не артефакт, это не просто строение архитектурное, которое можно наблюдать, как оно разрушается. Там до сих пор лежат наши предки. Они заслуживают того, чтобы эти склепы восстановить и восстановить их покой. Покой наших предков, потому что кровли все-таки разрушены, входы разрушены. Они лежат, омываются дождями, снегами, под солнечными лучами. Так что я надеюсь, по той программе, которая сейчас идет в горах, все эти склепы будут восстановлены, кровли закрыты, и они получат свой покой. Согласно нарскому эпосу, у Кинда был сын Шоа. Я бы хотел вам рассказать саму легенду из нарского эпоса. Кинда Шоа вместе гер. Кинда вохнов Шоа. З Кинда шидавян чолтиха Шоа сеска солсыз хомби сагвита ховолч хашил вог ворсоян. Шоа ант хашил вол ант лقي атмавела ант خني خداني كل حت وog حسولجان. سيسكا солсыз ши нокос хатиха бот кашит хашил венов. حاشل وين شولتي حتى خلق الله تجوخ قالش تجيش تشوفها حاشل أخين شولتي ها شو از دق شو وحدات از حاش فين كخوج إخش صغر نان يولي نيقم يالي داشياريت سو سيسكا صوصك خاطر ديت سو جاخش أشوا نان خنيتو كيك داتي غسقي ماجي كيجش خنيتو سجا تنا لور يجي حاش فين شولتي أري والتش خنيات سوس إخش واش سيسكا صوص زخزة أنت حشاريت زيان يوخسك سيج مارشال تخواتش وخشوت عتخوتك واتسو إذا أنشلت هذا عياخ من الداز يعني بعد واشي نان حكي خيتسو حكي أنا نانز سيسكا صولسو حمو خونخ سيتخ شوينك لوقل دو يعني بلم ما توتن أحقا كلجا بلم كجاب توتنخ دير شوز أنت يرخلق قيرش حكي تياسر هاس خوي أنت ما حتسدي حمدات سيقنا يعني ده بقى كيش بمارقل خمسن مارقل عتبوا أشلت هاي ماجي باش كوتلوش خني إذا سيسكا صوص ويرزويا شي بارس ميت بين سيسكا صوص غدوة يعني دار يعني وشيني قرقلوش بقى أحيان حسقوا ليش سقوا أنت سقيد نوعي أنت لا يجيز أحيان قرقلو خديوا نيقي يعني شو سورياز وأنت ونيقي قرقلو خل ميختي خزا سقوا أنت ونيقي قرقلو خلش سون ديكتوش حمدوس أنت أردو غلياتسا أنت أز قان إيرنا حويل واللتس أرلي آخر داخل دكتور دوحوكسي أنت أردو غلي آخر ديك ده أنتنا شيء شد خيشة شيء حمقي الله عبيشة إيرن حاجة تشولتها دار بينا شو داخل حار لخبول ونف داخل حار داش كإيت وج سيسكا صوص فيل قجاف إز فيل قجاهي بود قشيط قزيق إيقا داخل أخوات دات سيسكا صوص أنت أي فدي واحد سيس دعوة يعني شولتها أنت ويديت اشتري أنت حويل ولت ميك داخل أرلو قدات يعني حويل قجاف أنت أخمتش صوص الدوايس يعني تيجي زار دقيقة حار لك داخل تاريخه أنت يرحم دات أنت أخنا أنت قداق لدي جوا سيسكا صوص يعني تحدق حيورتش ناخد عادي قداع أنت تحدق حين دوت داع أنت خالد وزداق حيوعة وقادت لدي جوا يعني ده بوت شت عياخ زوج حماس خان ميسم خنت عياخ الحقوش من الداس يعني تو ياخ تيباني تحدق شيء عادتات وتيجي تحدق ده شيورتش ناخد آخر دقات سو تحدق شين دوتات سو По прошествии многих поколений, согласно ингушским преданиям, именно из союза дочери Сескасоса и Кинда Шоа родились Таргим, Хамхей и Эги.
родоначальники десятков ингушских фамилий. Из предания мы видим, что мать Киндашоа обладала нечеловеческой силой, что является отсылкой к многочисленным преданиям о вампалах, великанах. Великаны из нардского эпоса ингушей, несмотря на свои размеры и могучую силу, были добрыми и бесхитростными. Единственным оружием, которое они использовали, когда выясняли отношения между собой, были деревья чинары. Вампалы питались камнями, а масло добывали из земли. Согласно преданиям, именно великаны с помощью гигантского плуга вырезали в плоской земле Асиновское ущелье, а кони их были настолько большими, что ели деревья как траву. Как и в греческих, в ингушских легендах встречаются и одноглазые великаны – циклопы. О них сообщил исследователю Баширу Далгату столетний ингуш Казбек Буражев. Другой исследователь ингушского нардского эпоса Анна Кузнецова отмечает, что ингушские великаны входят в число самых интересных персонажей мирового фольклора. И не каждая мифология знает настолько развернутые и красочные образы великанов. Случалось, что нарты женились на женщинах-вампалах, имевших средний рост, но происходивших из рода великанов. От таких браков рождались очень сильные люди. Именно одна из этих великанш, вампал, и была матерью Киндашоа, жена Кинда. С появлением хитрых и коварных людей, которые умели обманывать, великаны ушли высоко в горы, а потом и вовсе перестали существовать. Последние великаны погибли в местечке Эрш в Асиновском ущелье. Этнографы ингушеведы XIX века отмечают, что в некоторых храмах хранятся огромные берцовые кости великанов, которые ингуши выносят на свет, когда наступает продолжительная жара, и только кости вынесут под открытое небо, как начинаются долгожданные проливные дожди. Сигладихат сабырдачы шит сақалсак yolucu vampılış ten dağdoş nach arbam sqalsak iş ten dağdoşğani tens wolju ma'sak ten dağdoşğanu wo fut malt yaş to yer yodiya waqshi ant ya qbasa khan bahtsish sqalsak iz ma'sak sahaq ma'sak ma sqalsak şöyle qusuş ghanitsar vampalish tenna hat qad'ah waqt addanushi ant to vampal tensak uqz salu darshi شين تحقق جزء أنت واعج وسك يسك شيء قرد عياق واعز نجح سنة شيء كوت والر نيسلو يا بندرشت لردو عدشي بندرشت قال لردو عدشي بس فتح يعني ما خاطلع شيء أنت زون ضد عشي زوج أنت أخ شيء والر خيرش سهم أخ ده أزلت بول بولش حقيقي أتوش خنوزر سك شيل تنهم جونش قاس لحت عش وقتش وقشو عتيه جرج أتوش جانج حيوه شي أولوش حيوه جانج يهتش أير كوت أنو يخ شي كوت أن غلط وغاتو از لردين دوختن بندرش لردين دوختن ده ير ليه اسقاصك شي نيوسك مير أنو وسيسوسا أن دوخ فتح از لر زواجن تيشا بوخ برقع عن شوردن بحق بوختو اشت طبيعي ونو يخص هات جتر دوخ بارجا خي أوت جيل خري يخ شي از واتش جستر شي ير واتش جستر شي هن بقى شي تيشا بوخ حشي خصي تحيزن دادر شي يعني أن دوخ سيسوسا حت أخكرش قاشل سوق حق واشرم حوق وغير شي أن دوخ ويش فدت داس حوق يغش شي أن جورت وان ترحق ودات دوخ سيسوسا أخت أخكرش حقها شواس يخص از حسق عشرة سورد مش باخش ضيع غاي يخص حق دواش دستردن إيش دبام بج وامبلج وار سيسوسا سماش. Этот родник называется родник Вампала, Вампалхаст.
Дело в том, что в нарском эпосе очень часто встречаются великаны, которых на ингушском языке называют вампалы. И один из последних вампалов погиб у этого самого родника. И поэтому он получил название родник вампала – Вампалхаст. Удивительно, но большинство блоков, из которых сделано это сооружение, достигают до 1,5 метра в длину и до 70 сантиметров в ширину. Это так называемые циклопические постройки. Встречаются повсеместно на Земле. В Горной Ингушетии тоже в районе Дорхи они встречаются в нескольких поселениях. В селении Таргим, в селении Лейми и Гикал. Мы с вами находимся рядом с поселением Карт. Народная молва связывает строительство этих сооружений с великанами. Археологи же связывают их со 2-м тысячелетием до новой эры. В принципе, именно тогда и зародился ингушский нарский эпос. Размеры кладки в этой башне вызывают восхищение. Дело в том, что это безрастворная кладка, которая на ингушском языке называется ботка, и она очень древняя. Во-вторых, блоки здесь довольно хорошо обработаны. И вопрос не в том, каким образом удалось строить такие сооружения, а вопрос в том, против кого они были возведены. Но ошибочно будет утверждать, что герои нарского эпоса связаны только с горами. На равнине также можно обнаружить множество топонимов, связанных с ингушским нарским эпосом. Именно здесь, на этом известном кургане Ачмацборс, согласно народному преданию, несли дозор 3 легендарных нарта, охраняя ингушские поселения от набегов-кочевников. Ломанха, Нарт Орцхо и Нарт Нясар. Хәден хәбусет 15 масалык техава. Диалог тех хамда басыдыш. Несени бешти. Мападер дар ахнани. Чудол вегер югюаш. Да, урядского. Алдық дуақтотшы. Тхолар беж я хало нән хуша. Наш Ваула батик ширка. Хавали ширка. Веса дохвай. So fesal الآن واكسوس تقولك أنا أمردم دين شانية بين شانية تبقى شو نق ديك خلط